كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам. Хаттар ду, вай цӀахь Ӏуьйра ламаз 5:37 хуьлу боху. Цул тӀаьхьа азан динчул тӀаьхьа 20 минотехь свободный ламаз дича хьалха хӀинца хуьлу боху. Бисмиллах, валхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. ЦӀахь хуьлуш йолу иза такъвим олу цунах, календарь, царний ламаз деш валахь, цул тӀаьхьа 20 минотехь собар деш далахь, иншааллах, хьалха хир дац. Масийтта деана хьадис ду, كنا نصلي الفجر, пайхамарица Ӏуьйра ламаз дора оха, في الغلس аьлла, مع الغلس аьлла. Ӏаьржа йолуш, Ӏаьржа йолуш тхо ламаз, пайхамарица ламаз тхо хьан чу даьхкича, пайхамар зудчо Ӏайшаца кхечара далийна ду иза, тхо чу даьхкича, бода болуш хилар тхо чу даьхкинчу хенахь аьлла. Кхин сел яла еза аьлла, дац сел ялале, хьалхе доьхкуш хуьлу Ӏуьйра ламаз хан. والله تعالى أعلم وأحكم.